Аԥсуа жәлар рзы еснагь гәырӷьара дуны имҩаԥысуеит аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭлара. Абжьыуаа реизарҭа иеиуоу Мықә ашҭа еизнагеит Очамчыра араион, нас Гәдоуҭатәи иреиӷьу аҽҟазацәа. Сынтәатәи апрограмма иалоуп еиуеиԥшым адистанциақәа рыла ааҩра, аҵәыршәреи, ҽыла ампыл асреи, амҵакьачареи рыхкқәа. Мықә ақыҭа ахада Гәырам Ҭарба иажәақәа рыла, аусмҩаԥгатә аиҿкаара хықәкыла ақыҭа аҿарацәа рнапы алакын. Мықә ашҭа, ишыжәдыруа еиԥш, есышықәса имҩаԥаҳгоит аҽырҩра, аныҳәа иазкуп аибашьраан иҭахақәаз рыхьӡала. Иара абри аныҳәа анымҩаԥаҳго еиԥш, ишаҳдыруа еиԥш, аҽырхәмаррақәа ҟаҳҵоит, аҽқәа ҳарыҩуеит. Сынтәа, нас, сентиабр иалақәыршәаны иаҳзаамҵт, аха ари аныҳәа бжьажьшьа амаӡам, аԥхьа иргыланы исҳәар сҭахуп. Мықәаа аҿар, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, абри зегь иаажәбо аиҿкаара, аԥшӡара зегьы раԥхьа иргыланы дара иҟарҵаз усуп. Араион ацхыраара ҳарҭеит, ҳәарада, аҟәрышь аганахьала, аха иаажәбо аус зегьы-зегьы Мықәаа аҿар ирызкуп, абри зегьы ирыдын иҟарҵеит, ишыжәбо еиԥш, даара иԥшӡаны, ихааны. Ҭоуп идуӡӡан ҳәа иасҳәар сҭахуп, аҽыбӷаҟаза Ешсоу Ашәба, аҽқәа рганахьала абри аҩыза абзиара аиҿкаара аҿы Ешсоу Ашәба абас дсывагыланы иашьак иеиԥш еиҿикааз усуп. Актәи аҽырҩра 1200 метра, Мықә ақыҭа ахьӡала еиҿкаан. Араҟа аиааира игеит Оскар Ҭраԥшь, Шамиль Аргәын иҽы Ветроган дақәтәаны. Анаҩс идәықәҵан ҳтәыла актәи ахада Владислав Арӡынба ихьӡала Аԥсны ииз ҩышықәса зхыҵуа аҽыҩқәа. Араҟа зегьы ираԥнагеит Дима Кардиа дзықәтәаз Леди Босс аҽы аԥшәма, Ҷлоу ақыҭа ахаҭарнак Руслан Лагәуа. Схәыҷны саагылеижьҭеигьы абри аҽырҩрақәа абарҭ сагьҽҟазоуп, сагьҽырхәмарҩуп, аӡәгьы ампылгьы сыхәмаруан, уажәшьҭа 80 шықәса салгахьеит, аха агәыблра сымоуп. Ҳаԥсуа қьабзала имырӡкәаны абри аҽқәа аҽырхәмарратәы абас еиԥш ажәлар еиднагало бзиа ирбауеит, абас ала иааргауеит, абас ала имҩаԥыргауеит. Аԥсуа данԥсуаха, иаԥсуа ҳәызба иҟәнызароуп, иҽы икәадыр иқәызароуп. Абас ала иахьа ҳаԥсуа жәлар аҿар игылоугьы абас наҟ-наҟ ҳаԥхьаҟагьы иҵегьы иахьа ҳаиҵаҳаны абри ҟарҵап ҳәа ҳгәы иаанагоит. 1600 метра иаԥҵан Аџьынџьтәылатәи аибашьраҟны иҭахаз афырхацәа ргәалашәара иазкыз аҽырҩра. Мел Принцесса зегьы ираԥнагеит араҟа, аҽы аԥшәма Дамеи Бениа, Гәдоуҭа. Иара убри адистанциа ала Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ихьӡала аҽқәа дәықәҵан, араҟа иаиааит Наварра, аҽы аԥшәма Ешсоу Ашәба. Уи адагьы 2400 метра Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ихьӡала аҽқәа дырҩит. Аԥыжәара агеит ааигәа изаамҭаныҟәо зыԥсҭазаара иалҵыз Алхас Хьышба иҽы Нарҭ. Еиқәаҳаԥхьаӡаз аҽырҩрақәа зегьы ириааиз аҽыҩқәа ирҩит Оскар Ҭраԥшь. Иазгәаҭатәуп сынтәа ари аҽҟаза ақәҿиарақәа шааирԥшхьаз Бзыԥҭатәи аҽырҩырҭаҟынгьы. Сара хәышықәса аҽқәа срықәтәоуп, Урыстәылагьы сцахьеит, уаагьы сҽазыҟаҳҵон, уаагьы сыҩуан. Изыҟаҳҵоит, сытренер Аргәын Мираб ихьӡуп, саргьы сицхраауеит, ҳаицхыраауеит, аус еицаҳуеит. Ԥшӡала, макьана аҽқәа свес ахьынӡаҟоу, ахьынӡауа аҽқәа, аҽыҩқәа срықәтәалоит. Нас аигарахьы сисуеит, ма атренерс аус сулоит, ма. Аҽырҩрақәа рыбжьара аимҵакьачеи акьанахалареи аԥсуа жәлар рыхәмаррақәа мҩаԥган. Урҭ еиҿкааҩыс дрымоуп аҿар еидызкыло аиҿкаара Гиуенос аиҳабы Даур Ҵәыџьба. Аимҵакьачараҟны еиԥылеит Очамчыреи Кәтоли рыхәмарҩцәа. Ари арԥарцәа злахәу, агәышьамх зҭаху еицлаброуп. Ажәытәан аҽхәыц иалхыз ампыл хәыҷ ҩада иршәуан акоманда акапитан, анаҩс аҩ-командак рхаҭарнакцәа лабала иасроуп. Адәы иакәшаны игылоу аҷкәынцәа адҵас ирымоуп ампыл аанкыланы изцыхәмаруа рымба аҭаршәра. Аимҵакьачаҟны аиааира агеит Очамчыра акоманда, ус шакәугьы, арԥарцәа зегьы ргәы шьҭыхны, аԥхьаҟатәи аусмҩаԥгатәқәа ҳацеиҩыршеит. Иаиааиз Очамчыра ауп, аха ара иахьа аиааира азыҳәан акәӡам ҳара ҳзеизаз, абра ҳзеизаз иахьа убри азыҳәан ауп, абри ахәмарра ҳмырӡырц азыҳәан, абра иаиааиз иаҵахаз ҳәа ҳаҟаӡам, ҳахәмарит абри ауаа ирбарц азыҳәан, азыҳәан ауп, абри ҳмырӡырц азыҳәан абра ҳааит иахьа, ҳҽазаҳкуеит, нас абри ҳмырӡырц азыҳәан ицәырызгазгьы Кәтолаа ҳауп, издыруаз, нас иҳацу рҳәеит, абри, нас, ҿыцны иааҳарԥшит. Егьыс ҽааны иаҳҭахуп хәыҷык иаҳа идуны иҟаҳҵарц акомандақәа қыҭацыԥхьаӡа, нас, команда-командак аҵаны, абас, нас, чемпионат ҳәа абыс ҳгәы иҭоуп аҟаҵара. Сгәы иаанагоит, иҳадгылоит ҳәа, нас иҳацхраап ҳәа. Иблахкыгаз аҽылампыли аҵәыршәреи рыхкқәа рыла аиндаҭлара ажәлар ргәалаҟазаара шьҭнахит, аинтерес рызцәырнагеит. Аҵәыршәраҿы Кәтолаа ркоманда аԥыжәара агеит. Аихьшьаалақәа рыла аҽылампыл ахкы аҟынгьы иаиааит Кәтол, урҭ рыцеиндаҭлон Кәыдры аҽыбӷаҟазацәа. Аицлабраҿы ӡбаҩы хадас дыҟан Роман Занҭариа, иара убас аус руан аӡбаҩцәа Денис Стерлигов, Џьарнас Бениа. Иазгәаҭатәуп ҳтәылаҿы аҽқәа рааӡара атрадициа пату ақәҵаны ишаарго, уи зыбзоуроу ахәыҷқәа рықәра шмаҷу агәыбылра рылааӡара ауп. Убас зынӡа иқәыԥшу, аҽқәа рахь агәыбылра зыԥхьоу аҽыбӷаҟазацәа зымҩа инармыжьит. Урҭ рыбжьара ҽыкәбалла ҳәа аицлабра еиҿкаан. Аҿарацәа рыбжьара зегьы драԥысит Кәтол ахаҭарнак Саид Бабоглы. Иазгәаҭатәуп раԥхьаӡа акәны Мықә ашҭа аныҳәа аҳәаақәа ирҭагӡаны ишымҩаԥгаз ахыци ахәымпали рыла ахысразы Аԥсны ачемпионат. Аныҳәа алахҿыхра ацнаҵон, алагамҭа инаркны аҵыхәтәанынӡа асцена хадаҿы имҩаԥысуаз ашәаҳәареи акәашареи. Зымаха-зышьаха наӡам рфедерациа ҳтәылаҿы аусура хацнаркит акыр шықәса раԥхьа. Лассы уи аҽарҭбаауа иалагеит Аџьынџьтәылатәи аибашьраан ибжьаны инхаз рыдагьы, еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны зҭагылазаашьа аҽаԥсахыз аҿарацәагьы алахәуп ари аилазаара. Ашықәс иалагӡаны еиҿыркаауа еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аспортгьы. Иаагозар, астолбқьаҭымпыл, насгьы ашьапылампыл. Аԥсны анҭыҵгьы рҟазара аадырԥшхьеит имаҷымкәа. Ҵыԥх ҳара актәи аҭыԥ ҳагеит, сынтәа иҟало ҳаздыруам. Ҳаргьы ҳхаҭа 16 шықәса ҵуеит ҳахәмаруеижьҭеи, аҷкәынцәа шьҭа рықәроуп, даҽа шықәсык, ҩышықәса роуп, нас шьҭа иҳалшом, ирылшом, аиаша шәасҳәоит, ахәмарра ашьапык, ахәмарра мариаӡам, абра аӡәы-ҩыџьа, ну, ачеченцәа команда рымоуп, дара ирацәаны, абарҭ ҳзихәмаруеит убас, усгьы ҳара ампыл иҭагылоугьы ҳара драҳҭоит, абас Кемер ауаа даргьы ирымаӡам, абас нас ҳахәмаруеит. Аҷкәынцәа зҿу ари аҵак ду амоуп, абри ирбап, иҳацхраауа дзусҭазаалакгьы иҭабуп ҳәа иасҳәоит сганахьала. Ашьапылампылтә еицлабрақәа 15 шықәса инарзынаԥшуа имҩаԥыргоит, аха 7 шықәса раахыс Аԥсны ахраҿа ҳәа хьӡыс измоу жәларбжьаратәи аиндаҭлара аҳәаанырцәтәи акомандақәа алархәны амҩаԥгара нап адыркит. Сынтәа ҳаиԥылара еизнагеит Кемерово, Барнаул, Чачынтәыла, Даӷьсҭан, Узбекисҭан, нас Аԥснытәи акоманда. Урҭ рахьтә Урыстәыла ачемпионцәа, Барнаул, ԥшьынтәны адунеи ачемпион Узбекисҭан. Есышықәса атурнир адгылара арҭоит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Уи ахада ихантәаҩы Рафаель Амԥар аицлабра аартуа атурнир ҳтәыла анҭыҵтәи акомандақәа ааны рҟазара ахьаадырԥшуазы иҭабуп ҳәа реиҳәеит, насгьы ашьапылампылтә аҟны аихьӡарақәа рзеиӷьеишьеит. Аицлабра аиҿкааҩ, атурнир аӡбаҩ хада, Урыстәыла аинвалидцәа рхеилак аспорт аҟәша ахада Ахиллес Маврофиди иқәгылараҿы иазгәеиҭеит. Недалёк тот день, и, слава богу, уже прошло много времени после тех ран, после той боли, когда в 1994 году после войны Отечественной в Абхазии мы провели первые соревнования показательные на центральном стадионе, ещё гильзы выкапывали. Пришло около 20 тысяч людей, они соскучились по соревнованиям, была война год и 3 месяца. И когда первые голы забивались, все выстрелами отмечались все голы. Помнят некоторые ребята, которые были участниками этого соревнования в 1994 году на центральном стадионе. Актәи амш азы акомандақәа хеиԥыларак мҩаԥыргеит. Грозный ахаҭарнак Дашуев Адам акыр шықәса Аԥснытәи акоманда ахьӡала дықәгылон. Сынтәа Кемерово ҳаилазаара ахьмаҷыз азы аҳәара ҟарҵеит уи далан дыхәмарырц. Ну, турнир, это Абхазия, как бы нам чеченцев, как бы братья. Хорошо принимают. Но вот этот турнир инвалидам, это очень необходимо, это инвалидам, потому что инвалиды все дома сидят, никуда не выезжают. А тут новые знакомства, вот, новые это города, вот, новые места видишь. Атурнир мҩаԥысуеит мчыбжьык, аикәшаратә системала акомандақәа зегьы еицыхәмаруеит. Аԥсны ахраҿы агаразы атурнир аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысуеит даҽа еицлабрак. Урыстәыла аҩнуҵаҟатәи аусқәеи аибашьратәи аиндаҭларақәа рветеранцәа рассоциациа ахраҿы агаразы аицлабрагьы. Асида Сагариа, Александр Чернов, аспорт адунеи. Аԥсны аԥхьахә агаразы иаарту аицлабра. Ари есышықәса асасцәа адыԥхьаланы ҳтәыла акаратистцәа рԥышәа аизырҳара иазку еиндаҭлароуп. Аицлабра еиҿкаауп абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки акарате афедерациеи ирыбзоурала. Атурнир аӡбаҩ хада Витали Ҷыҭанаа иазгәеиҭеит ҳтәыла араионқәа рҿы акарате аларҵәара бзиа шамоу. Бои жёсткие, да, ну, новички, как всегда, учатся пока. А так, в общем, вот, с Крыма команда тоже отлично поддерживает, приезжают. Первенство Юга России будет, в начале ноября мы едем. В конце, значит, международный турнир «Юный мастер» в Москве в конце декабря. А у нас уже, как бы, три клуба в Сухуме, и, как бы, в регионах у нас, как бы, получается, ещё в районах, и развитие идёт. Ари атурнир аҿы рԥышәа еиздырҳауеит, еиндаҭлоит фышықәса инаркны 17 шықәса зхыҵуа аиҳабацәа рҟынӡа. Каратэ ҳтәылаҿы еиҳа-еиҳа амҽхак арҭбаауеит Гәдоуҭа, Очамчыра, Гәыӡы, Аҟәа, ирааӡоит ауарҳалаҟны аҿагылара бзиа аазырԥшыр зылшо аспортсменцәа. Арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи ауарҳалаҿы қәҿиарала иқәгылеит. Агәыӡыратәи акоманда алахәылаҩ Давид Аҷынџьал иашьеиҳабы иҿырԥштәала акарате иҽадиԥхьалеит, иагьигәаԥхеит. Уажәы иара дииааит аҳәаанырцәтәи аспортсмен. Я провёл три боя. Последний был чуть сложен. Первый бой я выиграл, а второй раз проиграл. Я бил внутренне и по животу сильно бил. И выиграл. Хәышықәса инеиԥынкыланы Ҟрымтәи акоманда Аԥсныҟа иаауеит, аԥышәа еизырҳара адагьы ибзианы аамҭа ҳхаҳгоит, ҳаԥсы ҳшьоит, иҳәоит азыҟаҵаҩ, амаҟа еиқәаҵәа аҩбатәи адан змоу адепутат Максим Доценко. В пятый раз привожу команду с Республики Крым в Абхазию. Были у нас чемпионы, у вас первые места занимали, и вторые, и третьи. И сейчас вот ученик занял третье место покамест. В дальнейшем продолжаем сотрудничать с Абхазией, будем приезжать, очень всё нравится. В спорте прогресс идёт, ребят всё больше и больше приходит в спорт, их больше интересует приехать поучаствовать на международном турнире. Им интересна Абхазия, мы отдыхаем, посещали ваше озеро Рица и зимой, и летом, и завтра мы едем на экскурсию, последний день. Обязательно будем фотографироваться. Местные достопримечательности, Новый Афон посещали, национальные кухни ваши пробовали. Аихшьалақәа рыла азеиԥш командатә иааира агеит Агәыӡератәи акоманда, анаҩс Аҟәа, ахԥатәи аҭыԥ иаԥсахеит Очамчыратәи акаратистцәа. Аԥснытәи акаратистцәа иахьатәи аамҭазы алҵшәа бзиақәа рымоуп, аҳәаанырцәгьы рхы бзианы иаадырԥшуеит хықәкыла Европеи адунеи рчемпионатқәа рҿы. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, дук мырҵыкәа аҿарацәа ирзыԥшуп аԥышәеизырҳаратә курсқәа. Аполитикеи аспорти рҿы злагала дуу Валери Шьалуа-иԥа Аршба 70 шықәса дшырҭагылоугьы еиԥҟьарада дазааԥсоит амилаҭтә олимпиатә спорт аҿиара. 2011 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа Валери Аршба уи напхгара азиуеит. Аԥсны Олимпиатә еилакы еиҿкаан 2001 шықәсазы. 10 шықәса рнаҩс амилаҭтә олимпиатә еилакы ҳәа ахьӡ ԥсахын. Убысҟан Жуков ҳәа даан, Урыстәыла Олимпиатә комитет аиҳабы. Убри ибзиан дыздыруан. Нас џьара акы ҳзаҵаҩуазар Урыстәыла Олимпиатә комитет, избанзар, сара усҟан саналагозгьы издыруан, абри иаразнак уара ишуҭаху Международный олимпийский комитет ҳәа ами ашәҟәы уҩит, ма уцеит ҳәа иаразнак ус урыдыркылаӡом, даара ихьанҭоуп, ицәгьоуп, уи аџьабаа адбалатәуп, насгьы уагьы аполитика, абри аспорт аан есымша исҳәоит сара, аполитика аан аспорт, аспорт аан аполитика иаҳа ирацәоуп. Иаҳа ирацәахеит, иаҳа иӷәӷәахеит, егьи иара аполитика аҵәҟьа, избанзар, уа урҭахымзар рудыркылаӡом егьаҟауҵаргьы. Ҳаналага ашьҭахь иаразнак аконцепциа ҳәа ами, иааҩит, иаҳҳәап, шықәсыла, 2025 шықәсанӡа иҟаҳҵо, ус аконцепциа ҟаҳҵеит, убри ҳақәгыланы ара ҳаҿуп. Ҳфырхаҵа дшыхәыҷыз аспорт агәыбылра икит, аха лымкаала ашьапылампыл ицааиуан. Валери Аршба Тҟәарчалтәи ашкол даналга, дҭалоит Мордовиатәи аҳәынҭқарратә университет, анџьныр ҳаекономист изанааҭ иоуеит. Усҟан зыҩаӡара ҳаракыз «Спартак» Саранск ахьӡала дықәгылон, аспорт азҟазахаразы акандидат ҳәа далыркаауеит. Анаҩс еиуеиԥшым аусбарҭақәа рҿы аус иуеит. Аибашьра ашықәсқәа раан раԥхьа арратә комендантс дыҟан. Уи ашьҭахь Аԥсны арбџьармчқәа анеиҿыркаа, Гәдоуҭатәи арратә гарнизон аиҳабы ихаҭыԥуаҩс дҟаҵан. 1993-94 шықәсқәа рзы Адыгатәыла Аԥсны ахаҭарнакс дыҟан. В 99-м году Федерация футбола Абхазии обратилась с просьбой к Валерию Шалвовичу. Он тогда занимал высокий государственный пост, был вице-президентом Абхазии, с просьбой о поддержке, как говорится, футбола, помощи футбола и одновременно возглавить Федерацию футбола Абхазии. И он, в общем-то, с удовольствием согласился. В эти годы нам развивать футбол в Абхазии очень помогала личность Валерия Шалвовича. Сам Валерий Шалвович очень принципиальный человек сам по себе. И тот человек, который любит вдумчиво слушать человека другого и принимать, ну, во всяком случае, быстрые и позитивные решения. В работе он очень коммуникабельный, это однозначно скажут многие. Он очень ответственный сам и перед собой, и перед теми действиями и поступками, которые он делает. Он добросовестно относится к любому, по-моему, делу и к любому, как говорится, к любой должности, где он исполняет определённые обязанности. Мы, как бы, да, ну, скажем так, спортивной общественности, в том числе и я, очень надеюсь, что он на самом деле ещё сделает очень много хорошего, полезного и положительного для нашего спорта. Валери Аршба ҳтәылаҿы иҿиоу аолимпиатә спорт хкқәа 13 рҟынтә еиҳа аԥеиԥш бзиа змоу ҳәа иаликаауа ақәԥара хкоуп, анаҩс абокс. Хԥа-ԥшьба дисциплина ҳамоуп, иара ус мацара ақәгылар акәым, абри апиедестал ҳәа рымҳәо, убра ҭыԥк бзиа, ҭыԥк аанаҳкылартә ҳаҟоуп, избанзар, убри аҩыза аспортсмен бзиақәа ҳамоуп ҳара, аҳәынҭқарра ацхыраара амоукәа, рхала даара, даара ицәгьоуп аспортсмен бзиа изыҟаҵара, ну, даара ицәгьаҵәҟьоуп, даара. Аха аҳәынҭқарра ҳара уажә Олимпиа аганахь атәы ҳҳәозар, аҳәынҭқарра ацхыраара ҳарҭоит иахьынӡарылшо. Ишԥасҳәари, аперспектива змоу аспортсменцәа анырбалак, ну, даҽа ҳәынҭқаррак ахь шәааи ҳәа анырҳәо ауп, аха еиҳарак Урыстәыла иаҳа ҳауп уажәы аус еицызуа. Шьаҿа-бжак акәзаргьы аус ааулароуп. Аус ҳамур, ҳара аӡәгьы ҳазхеиҵаӡом, аӡәгьы ҳаигәалашәаӡом. Иарбан спортзаалакгьы актәи аҭыԥ ргома, аҩбатәи ргома, ахԥатәи ргома ҳцароуп, ҳарбароуп. Уа Лондон ҳаннеи, КОНИФА ианықәмаруаз, ҳдиаспора афлагқәа шьҭыхны иаҳԥылеит, ақалақь зегь ҳалсны, уа итәаз ауаа иазҵаауа еилагеит, зусҭцәада арҭ Аԥсны, Аԥсынтәыла рҳәо, абас хәыҷы-хәыҷла ҳардырроуп адунеи ахьынӡанаӡааӡо. Ҩ-структурак ыҟоуп вообще аҳәынҭқарраан, акультуреи аспорти. Акультуреи аспорти ӷәӷәаны иҟалар, аҳәынҭқарра ацхыраара ӷәӷәаны иоур, аҳәынҭқарра иаҳа ирдыруа иҟалоит адунеиаан. Иаҳагьы иазхарҵартә иҟалоит, Смирнов ҳәа дыҟоуп, Урыстәыла Олимпиатә комитет аҟны почётный президент ҳәа, Смирнов Виталий Иванович. Уи Олимпиатә комитет ахьынӡанаӡааӡо адунеи аҟны иҟоу зегьы еиҳаби иареи еиҩызцәоуп, ашәҟәы ааҩит абри аспортсменцәа рыхьӡала. Ну, Олимпиатә комитет аҟны инықәгылоу, Олимпиатә соревнованиақәа рҟны инықәгылоу аҳәынҭқаррақәа ракәӡам вообще иқәгылоу, аспортсменцәа роуп, абри алицензиа змоу аспортсменцәа. Абри Аԥсны иҟоу аспортсменцәа рыхьӡала ашәҟәы ҩны убри иаҳҭеит, иара Аԥсны ахьӡала ҳзықәымгыларгьы, аԥсуа спортсменцәа абри алицензиа зауа, абри иаҳҳәап, Хәытаба еиԥш иҟоу даҽаӡәы аҷкәынцәа алицензиа анроулак, азин рырҭарц азыҳәаны абри Олимпиатә флаг ами, убри Олимпиатә Аԥсны флаг акәымкәа, Олимпиатә флаг ала убри иқәгылартә еиԥш, азин рырҭартә еиԥш аҳәара ҟаҳҵеит, иҳашьҭит, уигь ҳазԥшуп, аҭак иҟало аабап. Иазгәаҭатәуп ҳазҭоу ашықәсазы аолимпиатә спорт хкқәа рырҿиаразы Аԥсны Шьамтәылеи рыспорт еилақәа рыбжьара аусеицуреи аиқәышаҳаҭреи рзы амеморандум рнапы шаҵарҩыз. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥснытәи аспортсменцәа Шьамтәыла имҩаԥысуа жәларбжьаратәи аицлабрақәа ирылахәхоит. Иара убас Шьамтәылатәи аспортсменцәа еиуеиԥшым ахкқәа рзы аиҩызаратә еицлабрақәа мҩаԥыргалоит. Убри иабзоураны аԥсуа қәԥаҩ Баџьгәыр Хәытаба 2020 шықәсазы Токио имҩаԥысраны иҟоу аолимпиатә хәмаррақәа Шьамтәылатәи еизгоу акоманда даланы дықәгылоит. Валери Аршба агәра ганы дыҟоуп рнапы зҵарҩыз амеморандум аиҩызареи аспорт арҿиареи шьаҭас ишииуа. Актәи ари даара акрызҵазкуа усуп, избанзар, Международный олимпийский комитет иҟоу азин рынаҭаӡом. Убас ҳа ҳаиԥш иҟоугьы ирацәами, зегьы иаақәоу иаҵаҩрыр, аха дара уи хьаас иаҳамҭаӡакәа иаҵаҩит, нас хәыҷык ирықәцәҟьеит, егьи иаҭахыз зегь дароуп, иаҵаҩны қьаадқәа шьҭаҳҵан, нас ари спортсменцәа аауа, аспорт здыруа атәы аауа, аспорт дзырҵо ауаа аауа, егьиуа абас шьақәҳаргылеит ҳаиҩызара аспорт аганахьала. Аҳәынҭқаррақәа абри аолимпиатә комитетқәа ахьыҟоу 8-ҩык, 10-ҩык раҟара ҳарԥылахьеит убри апрезидентцәа. Ашәҟәқәагьы ааҩхьеит. Ус иаартны иаҳзаҵаҩмызт дареи ҳареи, аха абри ацхыраара ирылшо иаҵамҩӡакәа иахьынӡауа ацхыраарақәа ҳарҭоит. Егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ашәҟәқәа ахьааҩыз ыҟоуп, уажәыгьы иахьаҵаҩу, абри амза ашықәс нҵәаанӡа иахьаҵаҩу еиқәа ыҟоуп, аха иаҳҳәаӡом. Уажә иаразнак иаҳҳәар, абри иаҵааиуеит ҳәа, нас ари ақырҭцәа ари ҳавара аниоу ԥхасҭартәуеит ҳусқәа. Избанзар, иаҵааиуаанӡагьы иҳҳәаӡом. Адунеи иахьынӡанаӡааӡо Олимпиатә комитет ахадара иҟоу, уи ашәҟәгьы ааҩит, нас ауаагь ҳашьҭит, уа арегистрациа ҟарҵеит, ашәҟәқәа иааҩыз, аха иҳацәажәаӡом рацәак. Ҭеллагьы даара ицәгьоуп, уа саргьы инышьҭырхуа ауп, инышьҭырымхуа ауп. Ну, ицәгьоуп уи ала. Ус ианамуа, усгьы ҟаҳҵеит, избанзар уа ҳқьаад, уа, ишԥасҳәари, арегистрациа амами, ҳшааҩыз, уи ашықәс цап, ҩышықәса, хышықәса раҟара раԥхьа иааҩхьеит, аха уигьы нас зны ианаҭаххо ауп, ижәаҩхьоума, уахь ирҳәар, иааҩхьеит, избанзар уа иҟоуп ҳәа, уигьы ҳҳәоит. Валери Шалович изкны иуҳәо рацәоуп даараӡа. Иахьа уи иҿыԥшны ааӡараҿоума, аусураҿоума иҿуҵаауа даараӡа ирацәоуп. Убас намысла, патула иазнеиуа, иԥсуара, ижәлараҿы иазнеиуа, аҳәынҭқар ургыларатәы убас аҟәышра змоу хаҵоуп. Иаргьы ихы дамеигӡакәа аспорт аҿы ацхыраара даараӡа иӷәӷәаны иҟаиҵоит. Валери Шалович иеиԥш иҟоу ианахагылоу, сгәы иаанагоит, атәым ҳәынҭқаррақәагьы ами, иҵегь-иҵегь ҳхаҵгыло иалагоит. Валери Шьалуа-иԥа жәларбжьаратәи ҳамилаҭтә олимпиатә еилакқәа рахь ашәҟәқәа иҩуеит ҳтәыла аолимпиатә хәмаррақәа рӡыргаразы. Валери Аршба иқәра шмаҷымгьы, аҭакԥхықәрала иусура дазнеиуеит, аӡәы сабаицхраани ҳәа игәы былуеит, лассы-лассгьы еиуеиԥшым азҵаарақәа рыӡбаразы идгылоит. Ауаҩы аус аниуа, ишықәс ихашҭуеит. Аус анимоуп ишықәс анигәалашәо. Аус анууа, есымша ара есымша аспортсменцәа ааиуеит, акы зҭаху дааиуеит, џьара цхыраара ҟазҵо дааиуеит, ус абизнес знапы алаку дааиуеит, иаҳҳәап, даҽа ҳәынҭқаррак аан, уи дыздыруа аҩыза бзиа диман, убра абизнес аниоу, уи дидыруеит, нас уааи, ашәҟәы ааҩып, егьи ҳазхәыцуеит, уахь ашәҟәқәа ҳашьҭуеит, арахь иаарышьҭуеит. Ихадоу сыԥсҭазаара ааны, сара аполитика аан ус зуам, ус ахьызуазаалакгьы, са сзыҳәаны ауаҩы дыцқьазароуп, игәы цқьазароуп, иԥсы цқьазароуп, ауаҩы дицхраароуп, ауаҩы пату иқәиҵароуп, ауаҩы џьара акы иҭахызар, уи дгылароуп, аха ҳара есымша аӡәы ҳабаицхраари ҳәа ҳаҿуп. Ара аспорт мацара акәӡам, аспорт ҳаҿуп, аха аполитика аганахьалагьы ирацәаны иаауеит, абааԥсы, ана шәҳацхраа, абра шәҳацхраа, уара ҳара аполитика ҳажьӡам, аха нас иаадыруагьы ҳарзасуеит, шәицхраа, ауаа шәырхылаԥш, шәрыхәаԥш, избанзар ауаа роуп аус злоу. Ауаажәларратә усзуҩ, ҳамилаҭтә олимпиатә еилак ахада иахьа намысла бзиа ибо иусура наигӡоит, иаԥхьаҟа агәҭак дуқәагьы имоуп. Асида Саӷариа, Александр Чернов, «Аспорт адунеи».